Hnub no peb tuaj nam na, no yog dab yom. Peb tuaj thaij nam dab rau cov yawg no na. Ob tug no ib yog dab ua phab ej, tuaj nroog tuaj mus saib qub zog ces dab hem no na yom. Tab sis npaj no tus dab no wb tuaj ua si no yom. Koj mus dab tsi os? Dab mus de txiv peb noj. Muab cov txiv maj muab nyob saud. Ua zoo plam tes os. Txiv nkhaus taw cov no na. Cov no tsis paub xyov leej twg li cia tuaj de. Mus cia saib yog mus de tau lub zoo cas. Ua zoo na. Siab kawg. No. Ua zoo na, saum koj ces me. Lub txiv maj muab nyob kiag saud ntag na. Nej puas pom, kuv pom lawm. Nyob saum no, ua zoo pliag dab lam plam tes ces dab kiv lua paum no na. No peb tus phab ej dab mus de txiv peb noj, peb saib cov tom no. No na peb tus huam nab dab cuag tsov na, xoo no xoo plaub pom na, tsis yog xoo theb. Koj ua tus dab tsi hauv? Tus huam nab dab. Tsam no koj tau laib ntaus qhov no na. Kav tsij rau siab. No peb tuaj khwv tiag tiag, puas khwv nej? Khwv kuv heev. Dab ces au peb leeg no na yom. Ho phab ej ces mus khawb pos na, phab ej. Laib xwb ntag. Tawm tawv ntag. Sib pab ces tawm tawv ntag. Tus no phab ej. Ib pliag mam li los noog tus phab ej cov YouTube thiab tus huam nab dab cov YouTube. Nyob zoo yawg, koj tuaj ua tus dab tsi thiab? Dab thiab puas yog? Yog muab thaj dub tag koj. Puas yog? Cov hnav khaub ncaws Hmoob txiav thiab. Khaub ncaws. Yog cov muaj nyiaj tshaj plaws yom, thiaj txiav zoo na. Ho tus nce nce ntoo saum no ces yog tus txom nyem dhau thiab, ris tsho ntuag tag li. Ris tsho ntuag tas li ne. Mus de tsam no tsis de laib li. Txiv maj muab nyob rau cev me saud yom. Ces nce tsis laib yom. Peb los sib ntsib no na, no yog peb lub zos Nab Caj, ces leej twg xav tuaj nram no tuaj tau, muaj tej qhov chaw zoo ua nram no thiab. Sib ntsib dua, bye bye.